Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн черетлӗ ларӑвӗнче кӑҫалхи тата 2025-мӗш ҫулччен йышӑннӑ бюджет документне улшӑнусем кӗртес проектсене пӑхса тухрӗҫ. Кӑҫал пӗрремӗш хут ӗҫе кӗртмелли хысна пайӗ 90 миллиард тенкӗпе танлашӗ. Ку 2019-мӗш ҫулхинчен 35 миллиард тенкӗ ытларах. Финанс документне улшӑнусем кӗртсен 7 миллиард тенкӗлӗх пысӑкланать республика хысни. Пӗтӗмӗшле вӑл кӑҫал 82 миллиард тенкӗ ытларах пулӗ. Социаллӑ тӳлевсене индексацилеме, вӗренӳ учрежденийӗсене тӗпрен юсаса ҫӗнетме тата ытти тытӑм валли самай улшӑну кӗртме палӑртнӑ. Уйрӑмах вӗсем наци экономикипе ҫыхӑннӑ. Ку енпе 4 миллиард тенкӗ ытла хушма укҫа пӑхса хӑварнӑ. 860 миллион тенкӗне яхӑн ҫиелтен тата пӑхса хӑварнӑ. Пирӗн отрасле пулӑшас тесен и пур-и вара паянхи куна пирӗн бюджет 3 миллиард та 455 миллионпа танлашать. Кӗсене пӑхса кунта ӗнтӗ техника илсен пӗлетпӗр виҫҫӗмӗш ҫул тӑкакӗсене патшалӑх саплаштарать. Ҫу туса илекен культурӑсем тӑвакансем валли 162 миллион тенкӗ хушса панӑ. Унсӑр пуҫне самозанятыйсем валли те пӗр-пӗр тоже иккӗмӗш ҫул ку программа ӗҫлесе пырать. Тепӗр 126 миллион тенкӗ хушса панӑ. Кӑҫал виҫене илнӗшӗн, качакасем илнӗшӗн саплаштарса паратчӗҫ. Кӑҫалтан пуҫласа тата сурӑхсем кӗртсе хӑварнӑ. Кӑҫал хӑмла тантарас пирки республика пӗлтерӗшлӗ ӗҫсем туса ирттерме палӑртнӑ. Симӗс ылтӑн лаптӑкне пысӑклатма ҫамрӑк хунавсем кирлӗ. Ун пахалӑхне тӗрӗслеме вара республикӑра лабораторисем хута яма укҫа-тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Телейлӗ ачалӑх ҫулталӑкӗнче тӑлӑх ачасене, нумай пепкеллӗ ҫемьесене уйӑрнӑ укҫа тата нумайланӗ. Нумай ачаллӑ ҫемьесене пулӑшу ӳссех пырать кашни ҫулах. Хальхи куна ӗнтӗ пирӗн пӗлтӗр бюджета пӑхса хӑварнӑ чухне 65 нумай ачаллӑ ҫын, пиллӗк ытла е ытла ачаллӑ ҫемьесене пулӑшу пама 330 миллион пӑхса хӑварнӑ пулнӑ. Халӗ ӗнтӗ ҫак ҫемьесем ҫумне тепӗр 58 ҫемье, ултӑ тата ытларах ача ӳстерекен ҫемьесене тата пулӑшу илме 333 миллион пӑхса хӑварчӗҫ. Республикӑра кӑҫал тӗрлӗ культура ҫурчӗсене ҫӗнетме палӑртнӑ. Ҫӗршыв шайӗнчи проектсене те хатӗрленеҫҫӗ. Республикӑра кӑҫал тӑватӑ музейра, районсенче, районсенчи хуласенче вырнаҫнӑ музейсенче ӗҫ ирттерме палӑртнӑ. Федераци бюджетӗнчен нацпроект культура енчен пире укҫа уйӑрса панӑ. Республика енчен те ҫав ӗҫе вӗҫне тухма пире бюджетра укҫа уйӑрса панӑ. Алатырти музейре ҫӗнӗ экспозици тултарма, унсӑр пуҫне Наци музейӗнче ҫӗнӗ экспозици, Куславкка районӗнчи мемориальный комплекс уҫнӑ ҫӗртре ҫӗнӗ музей уҫма тата Янтиковӑра тата Канашра вырнаҫнӑ музейсене тӗп ремонт ирттерме укҫа уйӑрса панӑ. Кӑҫал эпир культура институтӗнче креативный индустри шкулне уҫмалла. Август уйӑхӗнче эпир хамӑр патне регионсене чӗнетпӗр, хӑйсен тӗрленӗ карттисемпе вӑл фестиваль ирттерме те бюджетра пире валли укҫа уйӑрса панӑ. Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче пӑхса тухнӑ пӗлтерӗшлӗ финанс документне малалла республикӑри парламентарисен черетлӗ сессире тишкермелле. Вӑл пуш уйӑхӗн 23-мӗшӗнче иртет. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Борис Андреев, Бахтияр Велиев.